Assalamu alaikum warahmatullah, añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 2 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. Saudi Arob Bangladecór hókumotor boithók, Rohingyar mamala hól goríbor. Israilor hókumotor elan, Hamasore hótom gorí za foijjonto larer mukabela. Arjentinar adalotor kuthot toiyari, Bormar militari ókkolore Rohingyar jenosaidore dóriyar insaniyotor hókot dhair modot. Thailandor hókumotor fulicor operecon, dec bidecitta bekanuni táki ókkolore dóribor kucíc. Amerikanor President Joe Biden mumikká búthor modde hissá noloibor hom nozoriya. Bormar militari kaunsilor dómki, alcác goríya ókkolore thiañ foicá wafes bóri zaibor. China USDP-r President Tenzingor boithók, Bormar cántir azaazir mukabela. Amerika UN-or húciyari, Arkan State-or Mog bagi militari kaunsilore Rohingya decóttaré basai loibor. Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Doktor Hasan 2 dinolla Saudi Arobor rajdán Riyador modde sófor goijjé de íbar modde Kingdom Saudi Arabiar baccá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumotor Foreign Minister Prince Faisal bin Farhan loi mocwara gorí sairgán hamor uore mumikká hól gorí zaibo de. Ér bútore ek lomborot Rohingyar muckilotor mamala ziín Bangladecót de Bormar bútore duk fadde hítarar mamalare cántir torof hól gorí na zaibolla de héndilla 1973 de 1974-or modde ziín Bangladecór passport dóri Rohingya ókkol Saudi Arobor modde sófor goijjé de ítarare passportore noiya gorí dibolla yar ageyó mocwara goijjé de tákileyó ehónor thaimor modde 2 dinolla sófor goijjé de íbar modde mocwara gorí héndilla 30 lak hañsé foijjonto Bangladecór manúic Saudi Arobor modde ham hóros gorédde hítarar uoreyó mocwara gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladec report. Israilor Prime Minister Netanyahu torfóttun Folostin Gazar modde asé de Hamasor dhaái ókkolore hótom goríyan zite foijjonto mumikká larái goríyona zaibor asé buliyó Israilor torfóttun kanuni elan goijjé. Héndilla Hamasor torfóttun Israilor decóitta ókkolore dhál hísafe bon gorí raikké de héndilla manúic ín zinda noóile lac duwaiyéna fa foijjonto mumikká larái gorína Hamas zetékkal hótom no mumikká larái torika loiyéna fúraibou de héndilla nái buliyó Israilor torfóttun húciyari diyé de híyanor fúañtiyóna. Folostin Gaza Cifar modde accíl de Doktor Muhammad Salmiyare Israilor torfóttun 7 mac foijjonto bon gorí rakí zulúm ókkolor de mara dóra de héndilla Hamas loi taallukot asé buli hoi bon gorí rakí de héndilla doktorore aziya Israilor torfóttun eri diyé buliyó Folostin Gazar torfóttuno elan goijjé. Ar híba ehónor thaimor modde becá beci gar jisimor haloto beci hóraf ói giyói buliyó híbar femilir torfóttun hoiyé. Yián óiye de Israilor report. Arjentinar adalotor modde Myanmar Arkan State-or bútore Rohingya Musolmanore 2017-or modde military chief Min Aung Hlaing de dui lombor military chief Suu Win de NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD hókumotor furan president Htin Kyaw yó itarare dóriyona zaibolla buli Arjentinar adalotor modde Rohingyar activist de duniyar insaniyotor hókor dhái miliyona moddima kúille de mamala yiánor uore héndilla duniyar Amerikanor modde asé de insaniyotor hókor dhái Global Justice Center-or director Mister O'Neill-or torfóttun becá beci cúkuriya ganadde ar Rohingyalla yián ekkán dhoóñr bol óiye buliyó Global Justice Center or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti. Arkanor bútore 2017 lóti aij foijjonto genocide de zulum de Rohingyare koum dórmo forók gorí zulum gorédde iínoré bon goríbolla de genocide goijjé dé héndilla military chief or dái háñtzonor uore foijjonto asé dé hítararé muúmikká dóriyana kanuni action loibálla bóli muúmikká ankorib thaim hañsé aiyér bóli yó Global Justice Center or torfóttun becá-becí kúcir sáñte elan goijjé. Yían óiye dé Global Report. Thailandor hókumotor Prime Minister Srettha hókumotor fulicor daittor hottún héndilla baár decóitta ókkol Thailandor bútore bekanuni passport visa de card sára tákiyona ham horos gorédde héndilla zaga ókkolor bútore Bormar decóitta 6500 foijjonto dóijje dé yíanor fúañti. Héndilla Thailandor bútore ham horos bilding edde oinno rasta ókkolor modé bekanuni tákedde héndilla manúic ókkol dóriyana muúmikká aró zaibor asé bóli yó Thailandor hókumotor fulicor daittor hottún elan goijjé. Héndilla dóijje dé éçe bútore Bormar decóitta 50,000or uore foijjonto, Cambodia modé 10,000, Lao modé 5,000, héndilla Vietnam modé 22 zon, oinno decóitta ókkol dóijje dé éçe bútore 2,000or uore foijjonto tákile yó héçe Rohingya musolman ó asé dé yíanor fúañti. Ziín bekanuni Thailandor bútore dóra háiye dé héndilla manúic ókkoloré sáza diyona muúmikká decót wafes dibolla bóli Thailandor hókumotor torfóttun toiyari loibo bóli yó fulicor torfóttun hoiyé. Yían óiye dé Thailand Report. USA Americanor modé aiyédde Novemberor modé decór razar presidentor bút goríbou dé íbar modé ehónor thaimor modé president asé dé Joe Bidenor torfóttun cótkara 70 percentor uore foijjonto aiyédde thaimor modé bútor modé híssa loiyona mukabela goríbou dé héndilla dehá nozar bóli yó bút dhoiya ókkole sinta báfona gorédde yíanor fúañti. Héndilla president Joe Biden edde furan president Donald Trump loiyona hotár modé mukabela goijjé dé íbar modé Joe Bidenor abas ókkol norom ói aiccé dé yíanor fúañti. Joe Bidenor torfóttun bocó óigiyoi dé hálot loi muúmikká híba bútor modé híssa loi noloiyona muúmikká ziraibóu dé héndilla hálot ó dehá zar bóli yó Donald Trumpor torfóttun ó icára goijjé dé yíanor fúañti. Joe Bidenor familir torfóttu yó héndilla bafa sinta gorédde asé. Muúmikká híba zagar modé ar zonoré dibolla sinta báfona goríle yó muúmikká Donald Trump híssa loiyona mukabela gorí zaibou dé hálot loiyona Joe Biden muúmikká bútot tíaibou dé héndilla bicí hom dahá zar bóli yó Americanor siyasi dhaitor ókkole bafa sinta gorér. Aiyédde Novemberor modé bút goríbou dé íbar modé hone bútor modé ziti fare yíanor uore yó muúmikká mocora goríbar asé bóli yó hoiyé. Yían óiye dé US Report. Myanmar military chief Min Aung Hlaingor hókumotor daittor hottún COVID-19 thaimor modé héndilla ehónor thaimor bútore alcác goríya manúic ókkoloré thiañ foicá ókkol udár diyé dé iín muúmikká hom thaimor bútore bóriyona nozadde óile muúmikká hítarar zaga zobin edde alcác edde héndilla manúic ókkoloré dóriyona kanuni torof sáza diyona zaga ókkol ó kobza gorí loi félaibóu bóli yó military torfóttun dómki ókkol diyé dé yíanor fúañti. Héndilla alcác goríya manúic ókkolé ham horos omil ónor zoriya becá-becí thiañ foicá ókkol hom faiyé dé hálot loiyona militaryre beggín di nofaredde óile muúmikká itarar uore action loibou hoódde yíanor uore alcác goríya ókkolé becá-becí dhoredde ferecanit asé dé híyanor fúañti. Héndilla Bormar bútore din bodin soil dánor dam ókkol barádde yíanor fúañti. Héndilla bazaror dam ókkol barái aiyédde hítararé yó kanuni torof dóriyona sáza di zaibou bóli yó militaryr torfóttun kanuni elan goijjé. Yían óiye dé MRT Report. Myanmar USDP-r hókumotor furan president Thein Sein Chainar rajdháni Beijingor modé sófor goijjé dé ibát Chainar hókumotor foreign minister Wang Yi loi dola óiye dé ibár modé Chainar decóitta ókkolor furan fúañijja Thein Sein loi dola ói faijjé dé yíanot becá-becí kúci dé cúkuriyagan zahér goijjé Chainar foreign minister torfóttun. Thein Seinor thaimor modé hókumot gorí aiyóna Daw Aung San Suu Kyi re cántir torof pawar re gossí diyéne NLD r torfóttun pawar re ham gorí accíl dé héndilla uggúa bicí bála gom zimmadar accíl bóliyo Thein Seinore becá becí cúkuriya gán adai goríyona. Caina de Thein Seinor USDP r hókumot loiyona fañssán corotor uore mocora goríliyo Bormar mabolare hon torikale hól gorí zaibou yíanor uore mocora goríliyo decóitta ókkolore ki ki mabolar uore mocora goijjé yían zanai nodiliyo muúmikká USDP r president Thein Sein de Cainar hókumot loiyona muúmikká ham horos gorí decóre dimokrasi de cántir torof boni aibólla bóli Thein Sein loi ham gorí zaibou de héndilla nozoriya de decór ain kanun bodolibóu de héndilla bicí kucícot asé bóliyo Cainar torfóttuno hoiyé. Yían óiye de Cainar riport. Amerika de UN or torfóttun miliyóna Bormar bútore military council de hátiyar dóijje dé dhaiyór loráir dormiyanor mazé decóittar uore luksán ókkol ói aiyé dé héndilla mabolar uore Amerika de UNOCHA loiyóna húciyari diyé dé híyanor fúañtiyóna Bormar bútore loráir zoriya héndilla decóitta ókkol luksán fadde éçe bútore landmine de, bom fúçe de, guli maranor zoriya, bicí háwai jahásor plane hámlar zoriya decóitta ókkolor bicí jan ókkol hári zar goiddé yíanor fúañtiyóna loráir zoriya 3 miliyonor uore foijjonto manúic begór óiyona. Ehónor thaimor modé mousumor de, zóror mousumor de héndilla honó hefazoti entezam notónor zoriya bicí manúic ókkol háite loite táka loi bicí duk fadde yíanor uore Amerika de UN or torfóttun ferecani goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Arakan State, Yangon de oinno aró cóor ókkolor bútore Mog hátiyar dóijje dé dhai loi loráir soledde íbar modé Rohingya de oinno koumor uoreyó bicí luksán ókkol fori aiyé dé yíanor uore ferecani de Rohingya de oinno koum ókkolore loráittu basa loiyóna taráre modot gorí zaibolla bóli UN de Amerikanor torfóttu Mog bagi dhai de military council de héndilla aró oinno hátiyar dóijje dé dhai ókkolore húciyari diyé. Yían óiye de US riport. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.